Komið sæl og verið velkomin í Kvöldljós. Ragnar Gunnarsson heiti ég og verið með ykkur í kvöld ásamt góðum gestum. En ég byrja á því að þakka þér fyrir að vera með okkur. Þakka fyrir bænirnar og hvatningarnar. En í kvöld ætlum við að draga það fram hvað það er magnað að vera kristinn og ganga fram í því, ganga fram í orðinu. Ég veit að getur verið svona framandi svona að segja að ganga fram í orðinu en orðið eitt, ritningaverss er eitt og svo er annað að vera og gera. Og ég held að við tölum svolítið það og sýnum fram á það í kvöld. En til þess að tala þetta eru þau komin Arnar Oddgeir Sveinsson og Dagný Karlsdóttir. Verið velkomin. Takk fyrir það. Hvað gerir Arnar? Svo ég bara nýtum tíman, ekkert óþarfa spjall. Já, ég er að vinna núna hjá Marel og starfa það sem er rafvirki í rafeindaöryggissamsælingu. Er Marel með stóra verksmiðju hér eða? Já, það vinna þar 400 manns. Já, þetta var mjög óheppilegt, ég geti komið hvað ég veit lítið. Ég veit alveg bara að Marel er stórt fyrirtæki og allt svoleiðis en ég var ekki klár á því hvort það væri, það er í Garðabænum? Það er í Garðabænum, það er mjög gott að vinna hjá því fyrirtæki. Já, og þú er búinn að vinna það lengi? Ég er búinn að vinna þar í 7 ár, næsta mánuð, mjög gott að vinna þar. Annars er ég fæddur upp á Ísfirðingur. Já, þá voru búin að koma því að, þá var það afgreitt. Og er stoltur af því. Já. Dagný? Ég er heimavinnandi, sinni þar skemmtilegu starfi að sinna 5 börnum. Hvor er þau? Við eigum þau. Já, vá. Þannig að það er alveg ágætis vinna, það er full vinna að vera til staðar fyrir þau og sinna þeim og þeirra daglega þörfum. Svona þeir eru í skóla og annað, svo bara er ég svona inn á milli þegar þau eru ekki í skóla eða þegar þau eru í skóla og þá er ég bara að sinna mínum þörfum fyrir líkamsrækt og svona skemmtilegt. Já, einmitt. Kirkjurnar, eru þið í sömu kirkju? Já. Já, við erum í sömu kirkju. Það er þægilegra að vera þannig. Það er einhvern bílinn. Það er engin ágreiningur þar á milli. Það er 1 bíll og ein kirkja og sama kirkja. Það er Hvítasunnu Fíladelfía. Já. Við erum þar. Erum það. Herðu, þá er þetta búið og þá getum við fara aftur til Ísafjarðar. Já. Ef þú segir okkur svona frá uppvextunum á Ísafirði. Já, eins og sagði, þá er ég fæddur þar og uppalinn og það var bara mjög gaman að alast þar upp og frábært að vera. Fer skjótið stöðu, þá var náttúrulega elst upp bara innan venjulegar fjölskyldu, mjög góð fjölskylda og þar læri ég mína barnatrú, bara svona þessu flest lúþersk heimili eru. Biblían ríkfellur í hillunni og maður svona mætir í kirkju og jarðarfarir og fleira, það er ekkert meira. En grunnurinn er þarna. Það er svona eitthvað og síðan náttúrulega kemur það tilbúð sem allir fermingarbörn fá. Viltu fermast og fá fullt af gjöfum og ég náttúrulega það með þökkum. Þú þá ekki gæðunar? Já. Ég var ekki mikið að spá í kirkjunni, ég var nú alveg sem að tekið eitthvað smá próf. Ég fekk náttúrulega allra lagsta sem hægt var. Já. En ég þurfti bara að læra eitthvað 1 ljóð fyrir prestinn og það var nóg og þá flaug ég í gegn. Það þurfti náttúrulega alltaf að ganga vel. Og já, ég elst upp á Ísafirði og geng meina göngu og síðan byrja þetta er bara allt eðlilegt og gott bara. Já, hvað með táningsárin? Úlingsárin? Já, komstu heill frá þeim? Ég fór nokkuð vel heill frá þeim, sko. Já. Fiktaði nú ekki mikið áfengi, var nú aðeins, ég byrjaði að fiktaði rétt 15 ára. Sem kannski ekki rosalega mikið við með eins og Ísland er í dag, kannski. Það ert ekki að reyna að afsaka þetta. Það var alveg hörmung að byrja 15 ára. Það er alveg nóg. Það er alveg nóg. En annars sem krakki þá var ég mjög hlédrægt barn. Mjög feiminn sem krakki og það háði mér rosalega mikið að vera feiminn. Mér hefði þurftu hjálp að halda það í rauninni, sko. Mér leið mjög illa að vera feiminn og fann fyrir því, sko, og maður vildi segja meira en gat það ekki, sko, vegna feimnina, sko. Já. Og jú, ég sinni elsti hann upp og ég veit ekki, það var ekkert voðalega spennandi samt úlingsár, það er ekkert rosalega sem gerist,
Við bætum það upp síðar. Við bætum það upp síðar, já. En svona, ég 21 árs hins vegar, það sem gerist. Ég búinn að vera frá svona 17-18 ára aldri, þá ég búinn að vera að leita að það eitthvað meira heldur en bara þetta hérna, veist. Það hlýtur að vera eitthvað meira. Og ég fór til spákonu, ég fór í dáleiðsluna og allan þennan pakkan, sko, veist. Miðlana og alls konar svona dæmi í gangi, jóga, prófa það. Reyndi að lifa grænmeti árið 97, það var ekki mikið til grænmeti, það boðið því ég búinn að reyna það í 2 daga næsta líðin, þá sagði mamma mér að fara að borða, sko. Svo ég myndi hún að reyna bara að lifa af, sko. Það gekk ekki vel fyrir sig. Ekki 97, það var eitthvað seinna. Það var eitthvað fyrr, 93, ég er svo gamall, ég verð að segja. En það breytir engu. Það er þú varst næst í dáin að borða grænmeti. Það er punkturinn. Það var bara appelsín og epli á þeim tíma. Það var ekkert meira það, sko. Og smá kál. En svo ég langa sögu stutta, þá sé ég búið það að fundur í barnaskóla á Ísafirði. Þá ég 21 árs. Og þá kona að segja allt miðla og spátum og eitthvað svona. Og ég man ekki hvað konan hét, en hún hafði fyrirlestur þetta. En sagði líka frá hennar vitnisburður var það að hvernig Kristur breytti líf hennar. Var það í auglýsingunni eða komst að því síðar? Nei, á fundinu sjálfum, sko. Já, þú fórst þarna leitandi. Ég var hálfpartinn gabbaður. Já, þú varst glataður á fundan. Það sem mér fannst merkilegt við það, á öllu þannig, var það að hún sagði, hún gat lesið úr bolla og lesið rákir á hendum og allt, sko, en hún gaf ákvaðarlega Guði tækjafæri í hálft ár. Og þess að sló mig mest allir, hún sagði, Guð, taktu allt í burtu frá mér sem ekki frá þér komið. Og þá misti hún alltaf þessa hæfileika að geta að lesa nokkurn skapaðan hlut. Já. Já. Og ég var þarna með félaga mínum, mjög góðu vinur minn. Við fórum og í enda fundur þá komst ég að þetta voru hvítasunnumenn. Og þeir voru að búa til samkomu, þetta var á laugardegi, þeir voru að búa til samkomu síðan daginn eftir á sunnudegi í kirkjunni. Á þeim tíma þá var þetta... Buðu þeir í samkomuna á sunnudegi? Já, buðu öllum sem þarna voru, sko. Já, nú fyrir við að skilja þetta allt saman. Nú fyrir að skilja þetta bráðtefli hjá þeim. En það sem gerðist þarna fyrir mitt líf, sem breytti mestu minni, ég fór, ég hljóp þar einn, svo enginn myndi sjá mig. Svo enginn myndi sjá þig, ég hljóp svona spenntur. Ég hljóp bæði vegna spennu, það var meira út af hinu. Því fólk sem var í þessum söfni á þeim tíma var bara álitið rugla. Og með söguna sem gengum, maður var bara svo einfaldur maður tróði allir sagt var. En þarna fór ég inn og það var samkoma. Og þarna heyrði ég predikunum allt öðruvísi heldur en ég var vanur í þjóðkirkjunni. Þarna predikar Jesú Kristur lifandi og hann tilbúinn að fyrirgefa og taka á móti. Og ég sagði sjálfum mig þess að ég sat í sætinu, ég ætla ekki að fara fram. Fólki búið fram til fyrirbana til þess að taka á móti Jesú Kristur í hjarta sitt. Og ég sat aftast og sagði sjálfum mig, ég ætla ekki að labba fram og gera þetta. En í endasamkominu, þegar þau byrja að spila, þá allt í einu, ber ég bara að standa upp og ég byrja að labba og ég hugsa, hvað að gerast? Hvað að gerast? Og ég finna að það eitthvað afl sem leiðir mig fram. Og sko, þá tek ég, og ég fer labba fremst og hann Theodor tekur á móti og spyr, viltu taka á móti Jesú Kristi í hjarta þitt? Og ég tek það ákvörðun á þessum stað að taka á mótunum í mitt hjarta. En svo ég rugluði nú ekki öllu saman að á undan þessu, áður en allt þetta gerist, þegar ég svona hálfa til 1 ára undan, þá var ég búinn að vera að leita í spiritisman og allt þetta, að þá gat ég ekki sofið vegna hræðslu. Það voru ákveðin öfl búin að reyna. Þú ert búinn að hræra svo mikið upp í þessu. Ég var búinn að fikta við ákveðin öfl sem ég átti ekki að gera. Já. Og breyttist það þarna? Þarna, þá gat ég reykja burt í Jesú nafni eftir þessa frelsun. Svo þarna kom heilagur-andi? Þannig kom heilagur-andi. Og í fyrsta sinni, bara í svona 1,5 ár eftir samkomuna fór ég heim
og fór inn herbyggi mitt á bjó í kjallaranum bara hjá foreldra minna sem ég búin að gera upp bara að dúkaleggja og setja opna og fínt sko og næst fyrir mig að búa þar og það fann ég bara hana frið sem ég hef ekki fundið áður. Þetta er frið sem maður getur bara ekki lýst. Þú þarft að upplifa þetta. Já, alveg sérstakt. Já, það er bara svoleiðis. En þetta var mínu endapunktur þessum tíma í mínu lífi sem bjargaði mér. Þú varst ekki komin til Ísafjarðar fyrir löngu seinna. Já. Þú átti bara heim í Reykjavík. Eða Hafnarfirði? Nei, þú átti fyrst heim í Reykjavík. Ég átti fyrst heim í Reykjavík, já. Fyrstu 3 árin mín. Ég fæðist á... Ekki gott að hafa með þessu. Jú, það er gott. Þú manst náttúrulega ekki hvað gerði fyrstu 3 árin, sko. Ég fæddist á fæðingarheimilinu. Þar var mér allavega sagt að ég hafði fæðst þar. Og ég átti heima fyrstu 3 árin hjá ömmu. Ég og mamma áttum heima þar. Og svo bara, flytjum við inn í Hafnarfjörð. Og það var bara yndislegt, fjölskyldan, pabbi og mamma og ég, vorum 3 þarna. Og ég ólst upp í Hafnarfirði, bara frábær tími, fór í barnaskóla og allt þetta, en ég hef kannski ekki þessar sögur svarnar. Ég elst upp bara innan Hvítasunnu kirkjunnar, veit ekkert annað en að bara eins eðlilegt eins og að drekka vatn eins og að fara í kirkju og hafa Guð í lífi mínu. En þetta var samt sko, þú veist, mamma var frelsuð, pabbi og amma og öll fjölskyldan átti þess að lifendu trú á Jesú Krist og ég bara náttúrulega var hérna með og sótti samkomur og barnakirkjur og allt þetta en það var líka það var samt þessi vendipunktur í lífi mínu þegar ég var 13 ára að þá þurfti ég að taka ákvörðun. Þú veist, ég sjálf þurfti að taka ákvörðun hverjum ég vildi fylgja. Það var þegar ég voru allir að fermast og ferming er náttúrulega þannig að þú vilt játa Jesú Kristín í lífið þitt. Ég var búin á því og mér fannst algjör óþarfi að vera að gera það aftur innan þjóðkirkjunnar. Ég tilheyrði Hvítasunnu kirkjunni og En af hverju fermast í þjóðkirkjunni? Nei, ég segi, þú veist, ég gerði það ekki. Nei, ég gerði það ekki. Ég, bara, mér fannst það ekki þörf á því. Nei. Ég, var bara búin að taka ákvörðuna að Jesú væri leiðtogi lífs míns. En ég tók niður deyfingaskírn sem í Hvítasunnu kirkjunni gert. Grafa þenn gamla mann og rísa upp sem nýr einstaklingur. Og það gerði ég 14 ára gömul, 13-14, þessum sama ári sem að félagi mínir voru að fermast. Og ég einhvern veginn hef alltaf verið bara rosa sterkur karakter, bara haft munni fyrir neðan nefið og svarað ef að þörfir á. Og það var svona pínugjart grín að mér í skóla að þetta væri nú engillinn Hvítasunnu, þetta væri nú snarrugla leið hérna í þessari kirkju en ekkert samt mikið af því að ég man að þetta var svona úlpur sem að var rosa mikið að merkjum í tísku þarna á þessum tíma og ég setti fullt af I love Jesus og öll þessi merki og það voru bekkjarfélagi mínir sem skrifuðu 666 á merkinu og allir eitthvað að reyna að klekkja á mér og ég tók bara aðsendón, ég og vinkonu mín, ein æsku vinkonu mín sem var ekki innan kirkjunar en átti mjög góða æsku vinkonu gegnum árin og við fórum bara saman heim og þrifum þetta með aðsendóni og ég bara mætti daginn eftir og þá hætti þetta bara. Þeir föttuðu það að þetta var ekki hægt. Svo í rauninni bara mínir vinir voru innan kirkjunar, ég var mikið þar, ég var mikið hjá ömmu helgar því að þá var strætó eins og leiðilegur í Hafnarfjörðin. Þetta var svo erfitt að komast á milli, maður vildi vera eitthvað lengur eftir samkomu og eitthvað svona. Þannig að þá fékk ég þá bara yndislegan tíma með ömmu minni, hún er yndisleg, Katrín Hendriksdóttir. Hún bara, veist, ég átti bara góðan tíma þar, fékk að gista þar helgar hjá henni og svona. Og svo vildi ég gera eitthvað meira. Ég vildi þjóna Guði og ég vildi bara, þú veist, og ég segi á einn unglingasamkomu að bara Guð, að boðskapurinn var það að við ættum að fara út og breiða út fagnaðarerindið og annað og vera lærisveinn Jesú og ég stóð bara upp hérna, 18 ára, eitthvað svo leys, bara Guð, hér ég send mig, bara þarna á þeim tíma var ég búin að vera, langaði að fara til Ameríku sem au pair og vinna með að passa ykkur börn og svona.
það klikkaði alltaf eitthvað, ég gæti aldrei, þú veist, það var alltaf eitthvað sem hún stoppaði. Svo systirinn af mömmu og maðurinn hennar, þau eru fóstuhjón á Ísafirði, svo hann var að benda á að Theodór og Katrín, þekkt undir Teddu og Kata, kannski frekar það þekkið frekar undir þau nafnum, að þeim vantaði au-pair, eða vantaði eitthvað til þess að passa börnin þeirra, og ég var búin að beða Guð að bara gefa mér hvað ég ætti að gera og eitthvað. Og það vissi það enginn hvað ég væri búin að biðja nema að það kemur kona eða þess að það var að vera að biðja með mér og ég, þú veist, þá fæ ég það bara mjög skýrt að það svona, kannski, já, vitni eða svona spádóm eða sem sagt kona talar Guðs orð inn í líf mitt það að ég eigi að fara til Ísafjarðar og vera þar og ég náttúrulega bara já, einmitt. Hvað með Ameríku og allt það? Hvað með Ameríku og allt þetta fræðar og blóma Ísafjörður Ameríka bara það svolítið mikill haf og himinn þar á milli. Já, en þú vissir þetta var Guð sem var að tala? Ég vissi að þetta var Guð sem var að tala og vegna þess að þú veist, og ég sagði en Guð minna vinnu og húsnæði, ég meina jú, ég get búið hjá frænku minna en hvað, þú veist, hvað og það bara, hafði ekki ágjur, þú ert í mínu vilja að farðu. Ég fer heim með þetta bara mamma, ég áfer til Ísafjarðar, mamma bara þú veist, hvað meinar þau? Ég svona bara, jú, og þetta, og fljótlega hringja þau í mig og bjóða mér það að koma vestur. Það staðfesti það bara að ég ætti að fara þarna. Ég fer vestur, það var náttúrulega haldið kveðjupartí fyrir mig og vinirnir náttúrulega bara held ég að vera náttúrulega alveg búin að missa við vitið að vera að fara einhvers staðar hjara veraldar þarna fyrir vestan. Ég fer þarna vestur og til að gera langur sögu stutta þá bara labba ég út úr vélinni með svona skemmtilega kveðjugjöf frá vinum mínum frá Reykjavík sem stendur húi á lausu. Já, var svona húi það sem stóð á. Já, þetta var svona derhúa. Frænka mín hló nú mikið, hún er húmorust eins og ég og Stóð á henni, hún er á lausu? Nei, stóð á lausu. Já, á lausu, já. Og þetta átti að vera bara, ég átti að gera þetta. Ég hlýtti bara, mér fannst þetta algjör húmor sko, ég hafi mikið gaman að þessu. Svo bara gerist það að jú, fyrstu tíman, ég veikinn það alveg, ég hugsa bara, vá, hvað er þetta djók að vera hérna? Ég bara, Guð, þú veist, þetta getur ekki verið að ég eigi að vera hérna. Þegar mér fannst þetta hræðilegt fyrstu 2 vikurnar. Ég bara saknaði alveg rosalega Reykjavík eða sem sagt bara mína heimkynni, Hafnarfjörð og vini mína og annað. Á hvað tíma var þetta? Þetta var 93. Nei, ég meina hvaða ástíma? Ástíma, þetta var febrúar. Já. Það getur enginn búið á Ísafirði í febrúar. Það snjóð. Ég er ekki alveg samanlega því. Febrúar í Ísafirði. Þetta var svolítið. Þetta er bara kross sem þú eru sett á þig. Já, en ég menna ég er sterk og flott kona, þannig að ég veit bara hvað ég gætt gert þetta. Við vissi hvað hann lagði á mig. En allavega fer ég þarna og ég hugsa bara nei, þetta get ég ekki. Þetta er bara ekki séns að ég eigi að vera þarna. Þetta er bara alveg glatað. Bara erfiðu tími en svo fór ég að biðja og lesi biblíunni og dró orð og fékk ég bara orðin inn í þessa kringumstæður að ég ætti að vera þér. Þannig ég hugsa bara, þú veist, þá bað ég Guð að gefa mér það að þegar að ég var svo ofta að fljúga á milli, fór heimsókn söður og svona, að Guð gæði mér bara hjarta fyrir þessum stað. Að ef þetta væri virkilega staður sem ég á að vera á og eitthvað spennandi væri að gerast, að þá myndi hann gefa mér hjarta. Já. Þannig ég enda með því að segja þetta bara já, Guð, gefa mér hjarta fyrir þessu, svo flýg ég og þá bara gerist eitthvað í flugvélni. Þá enda með því að bara ég fæ þetta svona ást. Á staðnum? Ást á staðnum. Ég trúi þér ekki. Alveg satt. Mér finnst þetta yndislegur staður í dag. Þetta er bara, það gerist eitthvað, þegar ég labbaði inn í kirkjuna og það gerðist eitthvað. En ef við ekki tala kraftaverk hérna? Jú, þetta var kraftverk, algjörlega. Ég veist að þetta var bara, ég kallaði þetta heim og ég kalli þetta ennþá daginn í dag heim. En það er náttúrulega, það besta við þetta, að það kynnist ég náttúrulega manninu mínum. Svo það gerist þannig í framhaldi? Það gerist í framhaldi því, að það bil sem hann er að taka mútið trúnni, að þá kynnist við. Já. Er það þá á svipum tíma sem að þú ert að bara fyrstu samkomuna og þú ert að flytja þarna? Nei, ég var flutt þarna, þetta var svona, ég var stödd út á Spáni með foreldrum mínum og svo kem ég heim og þá er hann ný. Já.
En eins og þið hafið sagt náttúrulega til þess að gera langarsögu stutta, þá náðu þið saman, Við náðum saman. giftust, Já. Og hvað fluttu svo frá Paradís til Reykjavíkur? Já, okkur fannst bara að Guð kalla okkur hingað til Reykjavíkur. Já, Og það var eitthvað sem að bara, við töldum að það væri eitthvað sem að við ættum að gera. og allt í blóma, þið ung, ástfangin. Já, áttum eitt barnanna veiknuðist fyrsta drengir okkar, Ég var frumburinn samt okkar. mjög smeykur að flytja söðu. Ég svona Já, heimækæri og ekki með að breyta umhverfi. Við erum búin að átta okkur á því. En síðan bara saði ég við mig, ég skipti vinnustað og byrjaði nýjum vinnustað, þá saði við sjálfum okkur ekki lunga farin og... Já, einmitt. En þetta við eignuðumst okkar fyrsta drengar 97, við giftum okkur 96, verðum foreldrar 97. Já, svolítið að þið eru svona alveg bara allt saman eins og bestur á kosið. Já, og alveg, svo bara... Ástfang, barn, og bara... vinna, Reykjavík. Flytjum söður og annar barn. Flytjum í Hafnarfjörðinn, það er munur á því, flytjum ekki í Reykjavík, flytjum í Hafnarfjörðinn. Það er stóru munur á því. Þetta er svona útkverju Ísafjörður vilja kalla þetta, Já. ekki Ísfirðingar hana. Svoleiðis að þarna bara, sem sagt, eins og gerist í ævintýrunum, þau bara giftust, áttu börn og börn og lifu frá hamingjusöm til æviloka. Þannig sé ég, Já. Það er bara, Já, en áður en að það gerist, af því þið eru nú ekki búin með æfina, þá gerist ykkur hlutir og já, þetta, við eigum að tala um það, en nú ætlum við að fá Lofgjörg svo koma með fljótt aftur. Sæl aftur, Ragnar heiti ég og þú ert að horfa á Kvöldljós. Þau eru hjá mér Dagný og Arnar og alveg rosalega hamingjusöm og giftust og eiga börn og allt það. já. En svo fór eitthvað að gerast, Arnar. Já, ég verið að veikina, ég fór að líta á aðra konur og síðan fór ég að skoða internetið og kíkja á klámsíður. Helltist þetta bara svona yfir þig? Nei, maður, þegar maður var 15 ára, þá var maður að horfa á klámyndir og þetta. En þegar ég frelsast, þá hætti maður þessu öllu. Já. En síðan virðist það sem komið aftur. Já. Og er það þá, byrjar þá að horfa á klámyndir? Eða að klámið í... Nei, þetta var bara svona lítil... Já. Svona sketsar. Já, þú fórst að leyfa þess að koma svona að. Ég leyfa þess að koma að stað. Biblían segir maður að ef það kemur hugsun þá kæðin á fæðingu, ég hlustaði ekki. Nei. Á þessum tíma þá var ég búinn að minnka bænalífið mitt. Ég var ekki að biðja þess mikið. En þið voru samt í kirkju og allt svolítið, voru í Fíladelfíu. Já, en á þessum tíma þá var ég hættur að minnkaði kirkju svona mikið en mikilvægast er bænin sjálf að biðja, samfælið mitt við heilan anda og það er ég sem dróðum út í það var ekki andi, það var ekki Guð, það er ég sjálfur sem dróðum út í og ég fór bara Hvernig þróaðist þetta, þú veist, að því að
frá því að hugsa ekki þetta og frá því að fara að byrja að hugsa það, þróast með hugsunum, kíkja á einhver brot? Ja, ég bara svara, eins og reikningin segir, ég get ekki lýst þess alveg en það eru þeirra eigin gerindir sem leiðir í þetta. Það var mína eigin gerindir sem leiði mig í þetta. Já. Og ég fór að skoða þessar klamsíður og fleira og þetta bara magnaði að losna í manni og hann verður bara aldrei mettar. Ég fór að skoða meira og síðan fór ég bara, ég vildi svona vita hvort ég geti gert eitthvað líka í þessu og ég fór að fara inn á einkamálin og stofna það svona account með einhver öðru nafni og reyna að hafa samband við aðra konur og já, ég ætla að döðskammast mér fyrir þetta í dag. Já. Alveg, þetta er ömurlegt, sko. Ég er bara lýsir bara hrifningu minni hvað þú skuli vera hreinskilinn og koma og segja þetta, vinur. Já, ég vil ekki vera hrassnari heldur. Nei. Veist, ég vil bara, þetta er mín fortíð. En þetta gerðist og ég hitti aðra konu og síðan þóttist ég fara í bíó og ég fór að hitta hana. Þá kemur líin inn í þetta líka. Já, þetta magnast. Þetta magnast bara. Já. Og sem held ég bara áfram og ég var ekki fram konan fara henni fyrir rúmið, ég var ekki fram undir nóttinni. Þykist bara að vera að spila tölvuleiki. Er það langur tími? Já, þetta er nokkuð langur tími. Já. Sem það gerist. En síðan vill maður alltaf prófa nýtt og... Já, það verður, það er ekki hægt að fullnægja þessum að fá eitthvað nýtt og meira. Nei, og það sem gerist á þessum tíma, það sem er verst af öllu, að maður fara að ljúga konunni sinni, þykist vera að gera þetta, og maður fara að hitta aðra konu, og síðan var ég á þessum tíma, að því við vorum mjög, svolítið, við vorum ekki vel fjárhagslega stödd, þá fyrir ég að vinna á leigubíl líka. Og það svona opnaði leiðir til náðan að kynna sem ég nýtti mér. Og útskýrði fjarvistur af heimilinu? Já, gerði það náttúrulega. Ég var að vinna og síðan er ég að vinna í Marel og þar kynnist ég líka yngri stúlku. Og það var nú ennþá meira spennandi? Og það var mjög spennandi. Hún var alveg 13 árum yngri en ég, sko. Mér fannst það rosalega spenna og allt þetta og þetta bara magnaðist upp. Og mér langaði bara að skilja á konunum minna og fara að búa með þessari ungri konu. Var þið ekki búin að gruna neitt? Jú, mér var farin að gruna þegar þessi stelpa í vinnunni kom til greina. En allan hinn tíma þá svona... Hinn tíman, jú, svona eitthvað en samt einhvern veginn bara, nei, ég var rosalega græn alveg fram að því, sko. Það var samt eitthvað, jú, svona undir lokið, það var mér farin að gruna. Það var svona, fannst mér þetta ekki alveg í lagi hversu oft hann var að fara út af því hann svona, ég vill frekar heimakær, vill ekkert mikið vera að fara eitthvað, ekki mikið félagslega, ég svona, já, vill bara vera heima. Já. Jú, mér var farin að gruna. Ég farin að gruna og jafnvel ganga á hann en hann viðurkenndi þetta náttúrulega gert. Nei. Maður þörfnaði alltaf. Já. Maður var alltaf félata. Og síðan bara sótti ég bara skilnað við konuna mína. Hvernig var það? Það var eins og bara hjörðin væri að hrynja. Það var rosalega erfitt. Það var bara, ég bara gjörsamlega brotnaði niður. Ég skildi ekki af hverju og bara, þú veist, fattaði ekki bara, hvað meinaru? Þú veist, við erum ekkert að fara að skilja. Við erum inn í kirkju og við erum trúuð og við erum ekkert að fara að gera þetta. Þetta er ekkert í boði. En, þú veist, en hann bara haggaðist ekkert við þetta. Það var ekkert hægt að tjónka við honum. Þetta var bara það sem hann ætlaði sér. Vistur þá af þessari? Já, þá var mér fann að gruna þessa stelpu og ég náttúrulega bara var svo djörf að ég hringdi í hana sjálf. Sagði hana bara að skipta sér ekki af okkar lífi og láta okkur í friði og börnunum okkar og þú veist, þetta var bara svona, já, sem ég lét, já, þetta var rosalega erfiður tími, þetta var svakalega erfitt, þetta var bara, ég bara, veist, eins og fótunum var kippt undan mér. Við náttúrulega förum í náttúrulega til að sækja skilnað þar maður að tala við prest og förum til okkar prest í kirkjunni, Varðar,
og tölum við hann og Vörður reyndi að tala við hann og það var bara ein leið, hann ætlaði út úr þessu hjónabandi. Það spurði Vörður hvort það var önnur kona í sambandinu og ég... Viðurkenndir það? Nei, þar viðurkenndi ekki heldur, en það var önnur í spilinu. Þetta svo mikið fjórherðing. Þetta var svo mikið skömm bæði fyrir mig, en svona bara, maður var bara lyginn og líka sjálfsvirðingin hjá manni, hún svona... Já, hún hrynur niður þegar maður gerir svona. Og þetta leiði mann illa að maður var að ljúga konunni. En Vörður spurði þig? Vörður spurði mig hvort að ég, hann náttúrulega elskaði mig, ég elskaði Arnar og bara... Spurði hann þig hvort þú elskar Arnar? Já, hann sagði það, þú elskar Arnar, já. Er það ekki? Og ég sagði, jú, sjálfsögðu ger ég það. Og þú vilt ekki þennan skilna, nei. Og ég var ein þarna hjá honum og hann horfði á mig og sagði, veistu Dagný, gerðu bara eitt. Ég veit að það er ekkert hægt að breyta neinu, en það sem þú getur gert er að þú getur sýnt honum alltaf að þú elskar hann. Sýn honum þetta viðmót, þetta ljúfa og góða viðmót. Ég leitaði aðstoðar í þessum tíma hjá Ester, konun hans, hjálpaði mér mikið að gangi í gegnum erfiðasta hjallan. Hvernig var ekki einhver sjálfsásökun í gangi þegar þú fréttir af einhverju ungri stelpu? Jú, að sjálfsögðu. Ég horfði á mig, búin að eiga 3 stráka, leit, ég veist að bara, var ekki grönn, ég veist að bara ljót og feit og ógeðsleg og þú veist, allur þessi pakki, öll þessi ásökun sem kom og það var þetta sem að bara, af hverju, og af hverju ég að lendi í þessu. Og þetta var bara rosalega erfitt og ég svona neitaði að tala um þetta. Ég vildi helst ekki tala um þetta, vinnufélagi mínu, þarna var ég útivinnandi. En ég einhvern veginn tók við allt að ég yrði vitnisburður fyrir þá. Ég myndi bara geta unni vinnuna mína með svona hálfgert pokerface í vinnunni. En og þau voru bara, hvað, njóttu þess bara, þú ert ein, ég meina kannski hittur ykkur annan og ég bara, nei, aldrei. En þín afstaða var þessi að þú ætlar að berjast fyrir því? Ég ætlaði að berjast fyrir hjónabandinu? Já, og ég gerði það frá degi, svona nokkurn veginn frá degi 1, því ég var búin að áttum á þessu höggi sem ég var að fá, að þetta var ekki það sem ég vildi og þetta var ekki það sem var í boði og ég ætlaði bara að berjast eins og bara góður fætari, ég bara sett á mig boxhanskan og bara sett á stað bara, þetta var ekki í boði, þú veist bara... Og þú vannst á daginn með pókerfeysið og komst heim á kvöldin og gerði hvað? Kom heim á kvöldin og brotnaði niður, grét bara nánast grét mig í svefn bakvið að lyfta mér upp og halda mér uppi bað hverju einasta kvöldi bara ákallaðan, bara, þú veist, hrópaði til hans í angist bara að hjálpa mér í gegnum þetta og gefa mér mannin minn tilbaka og þetta það sem gerðist bara, þetta var rosalega erfiður tími, þetta var svakalega erfitt þetta var bara, þetta er eitt af erfiðstum tímum í lífi mínu að það er að góða við það er að hafa Guð með sér í svona erfiðum aðstæðum sem að mannlega séð var þetta bara ómögulegt þetta var ekki hægt. Þú fannst fyrir nærveru heila sandi? Ég fann fyrir nærveru heila sandi. Ég fann fyrir því að hann var með mér. Og það er það sem að, þannig fór ég í gegnum þetta. Og það er bara, börnin mín fundi alveg fyrir breytingu og börnin okkar og það var alveg erfitt fyrir þau þó við reyndum eins og við gátum að reyna að setja þau ekki alveg inn í þetta. Þá er það náttúrulega aldrei hægt. En þetta er eitthvað sem að bara Guð gat hjálpa mér í gegnum og það var engin annar, ekki neitt og það er eins og ég segi, þú veist, þegar maður leyfir Guði að ef maður orðar þannig að stýra skútunni sinni ef að skútan er lífið okkar og ef að hann stýrir skipinu að Leistu þannig á það? Ég leit þannig á það. Þú bara leyfðir honum bara að stýra? Ég leyfði honum. Þú bara gafst upp fyrir honum? Ég gafst upp fyrir honum. Það voru margir sem sögðu við mig, gerðu þetta, gerðu hitt, svona átt að gera, þú átt að gera þetta svona. Og ég veit að frænka mín ein, hún sagði, já, hún hlusta nú aldrei á neitt, hún fer bara sínar eigin leiðir. Og ég sagði, á einn treysti ég, og það er á Drottinn Jesú Krist.
og þannig bara fór ég í gegnum hennan erfiða tíma að það var bara, Guð var akkurið í lífi mínu, hann bara ég nærðist og ég bara ég sökk í orðið hans, ég sökk í það að vera leifunum að bara bera mig hvern einasta dag og hann bar mig í vinnunni þetta var ekkert létt, ég var frá leikskóla, þú veist, var hópstjóri yfir litlum börnum og ég þurfti að vera andlega heil þú veist, og þær bara undruðust í vinnunni að ég skildi bara, það náttúrulega vissu nákvæmlega hvað ég var í gangi í gegnum þær, þú veist, ég var kölluð á fundi einu sinni og þær bara þú veist rosaleg, það bara sést ekki á þér og sést að gangi í svona erfiðan tíma ég sagði nei Guð heldur mér uppi, sagði ég þetta er alltaf líka ákveðin vitnisburður en ég ekki að segja að þetta kannski sé eitthvað laust akkurat að gera þetta formúla, þetta sé formúlan að vera svona hörku tóli vinnu nei. En þetta er allavega þetta er það sem að en formúlan, ef við tölum formúlu að því við erum að tala það að vera og gera þú er búin að segja, ég hrópaði á Guð og þú varst í bæninni varst í lofgjörð og þetta ég bara var heima gjörsamlega og ég hrópaði á Guð þú veist, það var bara Guð gerði eitthvað bara gefðu mér manni minn tilbaka hvern einasta kvöld þá bað ég fór aldrei að sofa án þess að biðja fyrir honum og bað Guður inn að því hann er með þessa vestfirsku þrjósku að þá þurfti ég nú bara hreinlega að biðja Guðum að láta hann hlaupa vekk til þess að átta sig á að því ég vissi það hérna inni að þetta var ekki áætlun Guðs hlaupa vekk það er bara að hlaupa á fjallir ekki það er nú að þeim fyrir vestan hvernig sko það er nú svolítið þið erum svolítið spes að sitja hérna og tala þetta það er nú eiginlega svolítið spes sko. Hvernig líður þér svona núna? Núna? Ég vonast til að þetta verði öðrum víti til varnaðar, vil ég segja. Já. Ok, nógu það núna. Hvernig leiðir þarna? Þarna ertu fluttir inn? Á þessum tíma? Þegar hún er í þessari baráttu og ef að þú tekur við og segir frá þínum hluta á þessum tíma. Mínum hluta, á þessu tímabili, þá er maður hrikalega eigingjarn. Já. Því drottinn, maður leitir til drottins, hann gefur kærleika og Guð er kærleikur og milljónsinnum hérta. Á Ísafirði þá var baði ég hálftíma, klukkutíma hverjum degi og ég var í návist til að sanda og kærleikur streymdi. Þegar ég flutti söður þá einhvern veginn fjarlægðist ég veit ekki hvernig. Þetta var allt til þess. Þar byrjaði þetta. Það fjaraði undan þessu. Það fjaraði undan og eins og gengur úr kærleika Guðs og þannig er maður bara, þannig er ég bara að hugsa mig, mín eigin hvatir, minn eigin lostar, minn eigin gyrndir. Þannig er ég að hitta yngri stelpum, mér fannst það svakalega spennandi og ritningin talar sætur í stólinn kossin og Biblían lér ekki til það. Hann er sætur, en hver er afleiðingin af því? Hvað er það sem þú farið endan? Og ég var að byrja að kynnast miðsveifnu fólki, vil ég segja. Öðruvísi félagskap heldur varstu annað? Allt öðruvísi félagskap, sko. Djammar og allt þetta. Ég hef aldrei verið mikið fyrir djamm. Og hann er svo ég var að reyna að þóknast sem yngri mannesku. Og hún var allt það sem ég hafði aldrei óskað mér að fara í eiginkonu en samt fannst mér alltaf mjög spennandi sko. Og eftir ákveðin tíma við vorum skilin í 2-3 mánuði og grasið í græna hinum megin sko. þá er það að sjá eitthvað rosalega flott sem kemur að því þá lítur þetta ekki alveg eins vel út sko. Þú ert komin inn í herbergi og ég var fann að lifa lífi sem ég vildi bara ekki lifa. Og ég hef búin að vera að ljúga, eiginkonu minn er búin að vera hrikalega eigingjarn og ganga gegnum þetta allt. Og sjálfsvirðingin var bara orðin ekki neinu. Þú ert búin að gera þetta allt, maður veit betra, maður var búin að kynast kristnu lífum, maður var komin alveg úr kirkjunni, úr Guði og þarna verður bara komin algjörlega út í heiminn, út í bara þessi eigin gerindir og hvatir reðu bara. Fengum bara algjörlega ráða og ég leiði lostunum bara ráða og hann verður bara aldrei mettaður. Aldrei. Getur ekki þjónaði sem er ótæmandi. Það er ekki hægt. En þegar við vorum búin að skilja og ganga gegnum þetta allt og ég hef búin að finna mér aðra íbúð. Fjárhagurinn náttúrulega hrundi við þetta algjörlega líka. Og
síðan var ég með strákana mína í 2 vikur. Tók ég og átti bara dásamlega stund með þeim og það var gaman. En síðan fóru þeir og að fann ég líka heimilega og gjössalega tómt þeir voru farnir líka. Og ég fór að hugsa baka til eiginkonu minnar, hvernig var hvernig hún hugsaði heimilið, hvað hún virkilega elskaði mig, ég gat treyst henni 100%. Og já, kannski var þetta veggurinn sem hún voru að tala sem ég rakst á. Kannski. Þetta var veggurinn. Ekkert kannski í þessu. Ég var búinn að gera allt sem bara hægt var að bæna gera. svarið og bara... Ég var komin á botninn í mínu lífi, sko. Það má segja það. Ég vildi þetta ekki og... Hvernig var að snúa aftur? Sko maður... Hver byrjaði? Eða það náttúrulega, þú varst náttúrulega alltaf til staðar. Ég var alltaf til staðar en Hún var alltaf til staðar, hún var alltaf tilbúin að taka á móti mér og ég vissi af því. Ef hún hefði til dæmis sagt bara verið brjáluð og reið, alltaf í öllum þessum... Þá hefði það verið næring. Okkar samskiptin til dæmis, voru alltaf þannig, hún var alltaf elskuleg. Jafnvel þótti ég búin að brjóta allt sem hægt var að brjóta á henni. Hugsa sér. Og þvílíkur dýrlingur... Það er náttúrulega bara heilagur andi sem að var þar, ekkert annað. Engill sem ég giftist í rauninni og skildi við, ég var það mjög svo... Já, hvernig þetta er hægt að skilja við engill? Nákvæmlega, þetta var ekki hægt. En mála það, í gegnum allan að tíma og allan þess að erfiðleika... Má ég aðeins klára þetta? Sko, að því það sem ég aftur maður bara að segja, sko. Ef að hún hefði, sko, mætti með sama og þú gerðir... Hún verið brjáluð. Og þá hefði þú nærst á því. Það hefði nærst. Ég hefði ekki viljað... Nei, sko, það hefði nærst, það hefði réttlætt þetta, skilur, þú veist. Já. Eðlilega kannski er það alveg þannig að maður verði reiður út í maka sem þegar brotið er svona ámanni. Já. En þegar kannski maður leifir heilögum anda og leifir Guði að stýra lífi sínu. Það er það sem er áhrif. Það er áhrifin, það er það sem virkar í þessu. Já. Og þannig er það málið, þú veist, þegar við lendum í svona kringumstæði sem er mannlega ekki hægt að bara vera, þá er nefnilega heilagur andi sem að, þú veist, ef maður leifir honum og Guði að vinna. En sko á þessum tíma... Þetta er ekki hægt að afgreiða þetta öðru seldunum með heilögum andi. Nei, það er bara alls ekki hægt. Af því að við hefum líka til að tala um fyrirgefningunum og allt saman það sem að kemur eftir. En málið það bara eins og með hann, Arnar, þegar hann var í þessum tíma, að þá, þú veist, þó að hann var þar úti, þá átti Guð líka við mig. Vegna þess að ég var farin að taka hann í hjónabandinu sem bara sjálfsagðan hlut eins og sófasetti heima. Hann bara vann, hann kom heim, hann setti heimilinu, heimili gekk sem var að gang og við tvö sem hjón, sem par, við glemdum að rækta garðin okkar. Já. Við glemdum að eiga tíma bara saman, tvö útaf fyrir okkur að fara hans út af heimilinu. Já, þetta líka... Það glemdist líka. Já, þetta líka sko ást er ekki tilfinning, það er bara ást er athöfn og svo kemur tilfinningin sem aðeins. Já, og þú þarft að rækta það, eins og bara garðyrkjumaður ræktar garðin sinn. Þá þarftu að rækta ástina í lífinu. En þarna fer þú að skoða þetta svona þú fer að skoða þetta svona á heilbrigðan hátt. Já, ég fer svona að setjast aðeins niður, Guð fyrir aðeins að minna mig á það, þú veist, en hvernig er þú við hann? Já. Þú veist, hvernig er ég í samskipti við hann? Og ég þurfti aðeins að bara svona, aðeins að fara í smá sjálfskoðun. Já. Þú veist, þegar ég hugsa bara hann, þetta var svo einfalt fyrir hann, þetta var eins og einfalt brot sem hann gerði, eða þannig. Ég meina hann bara, þú veist, með framhjáhald, punktur. En það er, þú veist, það þarf alltaf, eins og sagt, oft það þarf 2 til. Að dansa tango. Já, en málið það bara að oft í svona hjónabandsbröstum að þá náttúrulega kannski er það annar aðilinn sem að gerir eitthvað. En það er líka, þú veist, heildarmyndin verður að vera tekin í sambandinu. Já, en það er mjög eðlilegt og þroskandi að þú skildir hafa skoðað þetta. Skilurðu, en við ætlum ekki að fara að bera það saman við það sem hann gerir. Nei, alls ekki. Það er ekki það sem þú ert ekki að réttlæta neitt, þú ert ekki að draga yfir neitt. Sko. Nei, alls ekki. Og það er bara, þú veist... Hún hafði náttúrulega fullan rétt að vera reið og brjáluð og grítað með diskum og fljúgandi glösum. En hún gerði það ekki. Hún tók það ákvörðun að gera ekki. Já. Og það var líka einu ástæðan maður kom tilbaka. Já. Þú veist. Þannig býður elskandi eiginkona eftir manni. Það er bara eitthvað sem ég vildi gera í upphafi. Ég vildi sýna, þú veist, þetta var ekki eitthvað svona fake, ég elska þann, virkilega. Og ég vildi eiga, þú veist, lífi með honum. Já, en
þannig samt traust farið. Ég veit, það er traust. Og það stór orðið fyrirgefningin, þó svo að við vitum það að þeir sem að ganga á vegum frelsarans, það náttúrulega eðli kristindómsins fyrirgefning, en það ekki það með að við gangum alltaf fram í henni. Aðeins að fá að draga andan, koma með lofgjörð, og svo ætlum við að koma og afgreiða fyrirgefningun á eftir næsta hluta. Sæl aftur, þú ert að frá Kvöldljós og ég heiti Ragnar og þau eru hjá mér Dagný og Arnar. Já. Við fórum í gegnum svakalega hluti í síðasta hluta. Já. Svakalega hluti. Já. Og ég sagði á þann að ég bara þakka fyrir hreinskilnina og djörfunguna að koma og gera þetta því að við vitum að það sennilega eitthvað svipað að gerast á fleiri stöðum heldur en þetta hér. Ef þetta getur orðið til þess að fólk finni lausn eða eitthvað, þá það. En þú varst búinn að taka ákvörðun að koma aftur. Já. Þú varst aldrei í vafa það að þú vildir hann kæma aftur. En, eins og ég sagði áðan, þarna náttúrulega búið að trampa á traustinu. Já, og eitthvað þarna eins og með fyrirgefninguna. En hvað gerir þú þegar þú ákveður að koma aftur? Hvað gerist næst? Ég fer heim til hennar og ég vil segja henni bara minn hug. Ég vil bara taka saman aftur, ég vil reyna aftur. Var það sigurdagur hjá þér? Það var sigurdagur. Þetta var afmælisdagurinn minn 16. júlí. Nó. Þetta var besta afmælisgjöf sem ég hef fengið. Jæja, reyðum Arnar alltaf áfram, ég vildi bara fá að heyra þetta. Já. Og hún tekur mér, eins og ótrúlega og það miðað við allt sem ég var búinn að gera á undan. En já, við reynum aftur og við tökum saman aftur og við byrjum að búa saman aftur. Það þarf enginn að segja mér það að það hafi verið allt eins og var í besta lagi. Þannig gera hlutirnir ekki. Nei. Þó svo við séum tala um kraftaverk og þó séum að tala um meilaðan anda og allt saman. Það voru ákveðnir hlutir sem þeim náttúrulega þurftu að breytast. Já. Sem náttúrulega ég þurfti náttúrulega bara að láta af öllu mínu náttúrulega sem hugljóst er. Já. Og báðir aðalar, kannski, það var svona ákveðin atriði sem ég fannst svona að henni sem ég vildi að hún myndi breyta. Töluðum það var hreinskilni? Já, við tölum hreinskilni. Við vildum ákveðnar breytingar hjá hvort öðru. Já. Stundum eru þessu litlu hluti sem fyrir töðunar á okkur sem við tökum ekki eftir. En segjum ekkert yfir því bara. Eða tökum við mikið eftir, við segjum ekkert það. Já. En ég kom með það bara alltaf á borðið og bað hana líka segja allt um mig. Hvað var mínu fari sem ég geti breysingið, leitt hjónabandi til betri vegar. En hvað með sjálfsvirðinguna? Hvenær kom hún? Já, hún tók hana 3-4 ára að koma tilbaka aftur, Sjálfsvirðingin, konan mér fyrirgaf mér. Guð fyrirgaf mér, mér fannst fyrirgefninu, ég fann fyrirgefninu frá Guð koma bara eftir 2 ár.
Já, en þú fannst ekki fyrir Guði fyrst á eftir. Nei, ég fann ekki fyrir, ég þurfti að leita lengi til hans. Já, ekki það að hann væri týndur en þú fannst ekki fyrir honum. En mesta fyrirgefning ég sjátti erfitt með það var að ég myndi fyrirgefa sjálfum mér. Já. Því ég hataði sjálfan mig fyrir allt sem ég hefði gert. Ég hataði mig. Komstu eitthvað þannig inn? Já, ég sá bara hvað þetta stemdi. Vegna þess að ég sá hjarta hans var hart og hjarta hans var svona bara, brotið, rúsilega brotið. Já. Og ég þurfti bara að taka svona eins og litli krakkar sem eru pínu óþekkir og næri ekki augnsamband. Já, nú þurfum að rifja það upp að þú ert mjög flink með börn. Já, það rétt á sér á þessari stundu til að bæta engin símyndina, en þú ert snillingur með börn, það ekki flóknara en það. Já, og þau gefið mér þá gáfu að ég kann aðeins að eiga við börn. Já, þó þau séu erfið og séu þarfið. Að þá næ ég einhvern veginn svona teknum á þau. Og þannig þurfti ég tók svona í axlirnar á honum og bara... Sýndu okkur að hvað þú gerðir. Ég sýna þér. Ég gerði bara svona og baði hann að horfa í augun á mér. Ég þorði ekki hann að líða. Já. Og það eitthvað bara svona, þá gerist einhver stund í lífi mínu. Þið horfðuð í augun hvort öðru? Já, við horfum í augun hvort öðru. Og ég horfi á hann og þá bara finn ég bara svona einhvern heilagan anda og kraftkvöðs koma og þá var það, ég hafði fyrirgefið honum en þarna þá, það læddist alltaf raddir af mér, hann örugglega að gera eitthvað af sér, hann örugglega, ég ekki nógu góð og þessir efasemdir voru ennþá til staðar, eðlilega vegna þess að það búið brjótið svo mikið á mér. Já. En þarna, til þess að hjónabandi okkar myndi lagast, þá þurfti ég virkilega að gera þetta, bara af því að Guð sagði við mig, Guð fyrirgefur okkar misgjörðir. Og þetta var ekkert auðvelt stund, en ég sá bara brotna hjarta mannsins míns. Og ég sagði, þetta verð ég að gera. Tek svona eins og ég gerði áðan og horfi í augun á honum og segir, Arnar, ég elska þig og ég fyrirgef þér það sem þú hefur gert mér og ég vil að hjónabandið okkar verði heilt. Þetta var alltaf ótrúleg stund og ótrúleg svona moment vegna þess að bara þetta var mjög erfitt við grétum þarna bæði þetta var virkilega erfitt en þetta var samt þessi vendipunktur að ég gaf fyrirgaf honum þetta inn í mér það var til þess að ég fyrirgaf það sem hann hafði gert það skiptir máli það er rosalega erfitt það er ekki hægt að lýsa þetta á mannlegan hátt annað en bara Guð gaf mér hana kraft og þessu djörfung og það var það líka og þetta frelsi og það var það sem ég vildi líka Guð gefur okkur val í líf okkar hvað við gerum og hvað við viljum ég valdi það að ég vildi elska hana mann og vera með honum þar til ævi minni líki og ég þurfti að gera þetta til þess að bara sýna honum fram á það eins og hann hataði sjálfan sig af því að hann búin að brjóta svo mikið á mér þess vegna þurfti ég að sýna honum það að ég var búin að fyrirgefa honum það var ekki nóg að segja bara með því að við tókum saman aftur og fjölskyldan var bara saminuð aftur og vona allt verði gott já, vona allt verði gott og bara, við þurfum að vita þetta í hjarta okkar Hvernig var þér á þessu stundu þegar þetta gerðist? Fannst þú fyrir þessum heilaga anda sem hún er að lýsa? Á þessum tíma fann ekki fyrir heilum andan ég vissi að hún var búin að fyrirgefa mér Þú fannst það þannig ég fann það og það skipti mjög máli og á þessum tímabili áður ég fór til henni aftur þá var maður fann að hugsa sjálfsvíg og alls konar rugl en náttúrulega sjálfsfyrringin farin og maður hataði sjálfa sig fyrir þetta en við vorum að tala um það sem stegi 3 ár og þetta eftir 3 ár sem að þú gerir þetta ekki satt Jú, þetta var bara svolítið eftir að við tökum saman aftur að því að maður fann svona þetta var svona þróaðist alveg svo var maður bara á þeim augnableiki þegar ég fann að þetta var tími til þess að bara að þá var ég að gera þetta maður var alveg brotin alveg, hún sá það
Og hvað gerðu þú til þess að vinna þig á þann stað sem þú ert í dag? Þann stað sem ég eftir að gera? Með þessa djörfung sem þú ert með núna hérna og frelsi sem þú hefur sem að leynir sér ekki og reynda því bæði tvö. Hvað hefur þú gert? Það er til nefnilega mjög skemmtileg bók sem heitir Biblían, sko. Það verður mjög sniðugt að lesa hana. Og það sem ég las upp úr henni, það var nefnilega ákveðin herklæði sem okkur gefin sem eru andleg vopn, sem duga. Alveg saman hvað hver segir. Þetta dugar allavega fyrir mig, þetta dugar fyrir mig. Svona, skítalög sem mig, þá getur það duga fyrir alla, held ég. Það sem ég ger, ég sitja með hjálm hjálpræðisins. Hjálm hjálpræðisins? Já, hvaðan kemur hjálpræði? Mitt hjálpræði kemur frá skapara heimurs og jarðar, getur að fengja eitthvað betra en það. Já. Og ég íklast brynju réttlætisins, svo réttlæti hans meina fram að ganga. Já. Ég gerir mér lendur... Sem er ekki lítið að vera réttlæti fram að fyrir Guði. Nei. Ég gerir mér lendur sannleikan, svo sannleikunum með að vera frjáls. Þetta skiptir svo miklu máli, af því ég hef búin að lifa lígi svo lengi. Og hann er í frjáls. Svo þú gengur fram okkur með einasta degi því að vera, að ekki að ljúga. Já, og þegar maður segir allt og sannleikurinn kemur upp yfirborðið. Þegar ég tók við henni og ég sagði henni frá öllum misgerðum áður, það var léttir. Það varstu laus í lígina, þá kostu lifa í sannleikunum. Og það er svo mikil gott að lifa í sannleikunum, en að vera alltaf með lígi og lifa í myrkri. Þeir sem lifa í líginni, þeir eru í myrkrinu. Þeir mun aldrei fara úr þessu myrkri nema lifi í sannleikunum. Og síðan sitja með skófúsleikans til að flytja fagnaðarerindið og ég reyna eins og ég er að gera í dag og ég tek upp skjöld trúarinnar sem slekkur öll eldlöfuskeiti sem vanda því það kom stundum hugsanir er ekki alltaf að kíkja aðeins hana klána eða þetta, þú veist, ég kæfi til fæðingu. Þú kæfir það. Já, og ég tek svarandans sem heit heila orð og smýr innstu merkjar og beinsér hvað sem hans og þetta hjálpa mér. Ég til dæmis, Jesús sagði ég þarf að fara því ég þarf að senda yfir annan hjálpara sem er heila randi. Og ég sagði sjálf mig, hvernig ég farið að halda vegi minni hreinum. Ég var að hugsa um þetta, hvernig á ég að vera hreinn? Hvernig ég að halda mér? Hvernig ég að, veist, að því ég búin að falla sjálfur, ég vildi ekki falla oftar eða grifi, að svíkja konunni minna, fjölskyldu minna, Guð minn. Heilarandi, hann svaraði, með það gefur Guð með Guðsorðið og þetta stendur í reikningunni. Hann svaraði mér strax. Og þegar maður farið einhvern svona hugsa mér, og ég fekk fleiri hugsanir, hann svaraði, já, þú gerir þetta. Já, ok, flott. Það er rosalega gott að vera með svona kvíslara, sem er með svona eyranu, en þetta er svona andlegt bara alltaf. Ég þarf ekki tæki til að heyra. Svo þetta var satt sem Jesús sagði, hann myndi skilja eftir heilagan anda til þess að vera í hans stað. En við þurfum líka að vera í sambandi við hann. Vilja. Og leifa honum. Já. Og það er þessi ég vil segja, Guð fer eins langt að í þínu lífi og þú leifar honum og koma stað. Það er að mikilvægast það. Við höfum 3 mínútur eftir og við ætlum að halda upp á það með að segja hvernig þið endurnýið heitið ykkar og allt það. Já, til þess að hringurinn var heill og þessi fyrirgefningin. Og þið fundu það, þið fundu bæði. Já, fundum bæði að við vildum, þetta vildum við gera til þess að loka hringnum og til þess að rauninni að bara segja að þetta vildum við. Og það gerðum við og við eignuðumst þar, þegar við gerum þetta þegar við erum að blessa tvíburastelpurnar okkar sem að fæðast 2008 og kannski í eftir þetta, já. Svo þið voru blessuð með börnum? Við vorum blessuð með börnum. Guð gaf mér það orð þegar ég var í þessum erfiðu aðstæðum, hann ætlaði að margfalda kyn mitt. Í þessum erfiðu aðstæðum? Já. Skrítið? Ég lokaði bara Biblíunum og sagði, hvað djókið þetta? Svo bara pældi ég ekkert meir í því en verð ófrísk af tvíburum og er þakklátt og bæði erum við þakklátt Guði fyrir þessi yndislega stelpur sem við fengum og við þegar við erum að blessa þær þá byrjum við á því að ganga inn kirkjugólfið. Þetta var bara, eftir að djóka, þetta var rosaleg stund þar. Það var bara það að gréta allur salurinn. Þarna var bara loka hnykkurinn á öllu uppgjöru allt. Og við bara hófum nýtt. Genguð þinn kirkjugólfið bara eins og þið var að byrja nýja byrjun? Já. Og endurnýjað heitið ykkar? Giftið ykkur aftur? Já. Og settum við pringana og skýrðuð? Já, svo fengum við, voru stelpurnar okkar blessaðar og við fengum. Og þetta var bara yndislegt, þetta var yndisleg byrjun. Á nýju hjónabandi. En í dag segi ég, við erum búin að vera gift í 16 ár vegna þess að ég tek ekki þessa 3 mánuði með í. En hjónabandið er samt núna þetta miklu betra heldur en var. Miklu betra. Hann sagði mér það og fallegt yndislegt sem hann sagði,
Ásti mín, þú ert fallegri með hverjum deginu, hverju árinu sem líður. Það er engin líf. Herðu, við verðum að hætta á þetta, mjög gott að hætta á þessu sem við höldum þess til haga. Já. Að þú verður fallegri með hverju einustu ári. Ég vona það. Og betri. Herðu, ég þakka ykkur fyrir að hafa komið. Já, takk fyrir að leyfa okkur að koma. Ég held að það sé ekki að auglýsa Guðsorð betur heldur en það hvernig þið hafi gengið fram hér í dag og sýnt það hvernig hann vinnur í ykkur og heilagur andi staðreynd. Já, ég vona bara að þetta verði hjálp fyrir fólk úti. Það verður það. Já. Þakka þið fyrir að hafa með ykkur í kvöld og ég veit að þetta hefur haft áhrif og ég býð þér góða nótt.